Hei, shwmai, a chroeso i'r ffrwdfryw yma ar gyfer technoleg ddigidol TGAU. Nawr te, i ni'n edrych ar yr animeiddiad ar gyfer Uned 2 yn arbennig. A beth yw'r bwriad fan hyn? Yw creu cyfres o fideos, gweminarau byw, cyflym iawn, sy'n mynd â chi o ddim byd i ryw fath o animeiddiad gorffenedig mor gyflym a phosib. Felly, nid cael marciau llawn a creu y cynnyrch perffaith yw y bwriad fan hyn, ond mynd o ddim byd i gael rhywbeth derbyniol mor gloi a phosib. Byddai'n torri fel lawr mewn i sesiynau ar wahân, fel bod yn rwyddach i chi falle i ddilyn y fideos un ar y tro. Felly, yn y fideo yma, ni'n mynd i edrych ar dechrau'r prosiect a chreu cefndiroedd ar gyfer eich animeiddiad chi. Iawn te, felly newn ni neidio mewn. Os cwestiynau gyda chi tra bod fi'n neud hwn yn fyw, mae croeso i chi i roi sylwadau. Fydda i ddim yn gweld reina bob tro oherwydd dwi'n mynd i fod yn newid screens. Felly, tra bod fi'n gweithio yn Adobe Animate, fydda i ddim yn gweld eich cwestiynau chi, ond fydda i'n dod nôl ymlaen i wirio os oes rhywbeth yna. Felly, os oes cwestiwn ydych chi, neu os chi jyst moyn gweud helo, yna croeso i chi adael sylwadau tra bod ni'n neud hwn yn fyw. Os ydych chi'n gwylio hwn ar ôl i fi orffen, wel, wrth gwrs, does dim lot o bwynt i chi adael sylwadau i fi, oherwydd fydda i ddim yn gweld nhw nawr. Iawn te, felly, newn ni neidio mewn yn syth te, a dwi'n mynd i symud draw nawr i Adobe Animate, felly ymddeiriadau na fe. Pan byddwch chi'n gweld fi'n neud na, fyddwch chi'n gweld, fi'n edrych fel rhyw ddrych mawr ar y sgrin hwnna, wrth bod fi'n neud hwn ar un peiriant. Dyma ni ar ddangosfwrdd a dudalen flaen Adobe Animate, a dwi'n mynd i glicio ar Create New. Nawr, mae angen ar gyfer y TGAU bod ni yn creu animeiddiad gan ddefnyddio canfas HTML5, HTML5. Felly'r ffordd rwyddo o wneud hynny yw ar y top yn un dewis web, ac yna yn bersonol dwi fel arfer jyst yn mynd am yr un cyntaf yna medium. Iawn, felly dwi wedi mynd am web, medium, create. A ni yn mynd i gael dyma ni, ein taflen wag yn agor lan, dyma fe fan hyn. Nawr te, beth dwi'n mynd i wneud nawr yw creu'r cefndiroedd. Lawr ar y llinell amser, dwi'n mynd i enwi'r haen gyntaf yma, layer 1. Dwi'n clicio ddwywaith, double click, a dwi'n mynd i alw hwn yn cefndiroedd. Iawn, a i fi yn mynd i adael yr llinell amser yma i fod am dyma bach, a dwi'n mynd i greu cefndiroedd mewn symbolau ar wahân yn gyntaf, cyn dod nhw mewn hyn. Felly, i greu cefndir cyntaf, dwi'n dod lan i'r top a fi'n clicio ar Insert New Symbol. Clicio ar hwnna, a dwi'n mynd i alw y symbol newydd yma yn cefndir 1. A newch yn siŵr, mae'r math o symbol i chi'n creu yw graffic. Mae hwn yn bwysig. Bydd bron bob symbol i ni'n creu yn graffic, hyd nes bod ni'n cyrraedd y pwynt le ni'n creu'r botymau tuag at diwedd. Felly, graffic bydd bron o bod popeth i ni'n creu. A ni'n clicio OK. A dyma ni nawr, chi'n gweld bod ni tu fewn i'r symbol. Chi'n gwybod hynny oherwydd mae'r darn papur, mae'r llwyfan yn diflannu. A nawr, mae da ni'r sgrin wen fawr yma. Nawr, fe welwch chi hefyd y groes yma fan hyn. Nawr, byddech chi'n meddwl mai hwnna yw canol eich symbol chi, ond mewn gwirionedd, hwnna yw cornel top ochr chwith y symbol. Felly, be dwi wastad yn gwneud yw sgrolio i fyny tyma bach a dod i'r groes yna fyna yn y top yr ochr chwith. Mae hwnna'n eitha pwysig pan fyddwch chi yn creu animeiddiadau bach. Weithiau, mae pethau'n cael eu torri ffwrdd os maen nhw tu fas i'r cornel yna. Iawn de, ni'n mynd i greu y cefndir cyntaf. Yn syml, chi'n chi gweld nawr i fi tu fewn i linell amser personol cefndir 1. Iawn? Felly o fewn cefndir 1, mae da ni linell amser sy'n wahanol i'r un y brif linell amser welon ni jyst nawr. Felly beth dwi'n mynd i wneud fan hyn yw dwi yn mynd i greu ailenwi'r haen cyntaf yma yn awyr. Iawn. Nawr, dwi yn mynd i weithio ar, does dim hawl gyda fi i ddilyn yr prosiectau go iawn cybac i chi'n gofyn neud ar gyfer eich gwaith cwrs. Felly fi'n mynd i fod yn gweithio ar brief Camp Cymru, sef maes gwersylla ar gyfer pobl i fynd y gwersylla gyda pebyll a charafan
yng rhywle yng Nghymru. Iawn, felly y briff i fi mynd i fod yn gweithio yw hysbysebu maes gwersylla o'r enw Camp Cymru. Iawn, felly dwi'n mynd i ddechrau bant gyda just awyr las. Felly dwi'n mynd i ddewis petrial fan hyn. Nawr, tra bod chi yn neud eich dyluniadau, weithiau fyddwch chi moyn defnyddio doi fodd arlunio gwahanol, sef Object Drawing Mode, gyda'r botwm yma ymlaen, neu Merge Mode pan mae hwnna i ffwrdd. A fel chi'n gweld, mae'r botwm yna ddim yn amlwg iawn, ydw e? Botwm bach fyna ddim yn amlwg iawn. Ymlaen i ffwrdd. A mae'r gwahaniaeth maen nhw'n cael yn enfawr. Felly, am nawr, jyst dilynwch fi, a dwi yn mynd i droi hwnna ymlaen. Nawr, hefyd, fe sylwch chi, os dwi ar yr selection tool, yr arf dethol, dyw'r botwm yma ddim hyd yn oed yn ymddangos. Felly mae angen bod chi ar un o'r arfau arlunio, enghraifft petrial, ac yna mae'r botwm yma yn ymddangos. Troi fe ymlaen. Nawr, bydd hwnna'n aros mlaen nawr nes bod fi'n ei ddiffo dde. Iawn te, awyr las, felly mae eisiau fi newid lliw yr petrial dwi'n mynd i dynnu, felly mae'n wyrdd ar foment. Felly dwi'n clicio fan hyn, ar pot paint. A dwi'n mynd i ddewis lliw syml o fan hyn ar gyfer awyr las. Gret, dyna ni. Dwi ddim yn moyn amlinell ddi o amgylch y petrial, felly dwi'n mynd i clicio fan hyn le mae'n gweud stroke colour, ac ar top y panel fan hyn, clicio fyna. A chi'n gweld nawr bod y groes goch na yn dangos bydd na ddim amlinell i'r siap. Iawn, syml iawn te, dwi yn mynd i dynnu petrial mawr, fel na. Gret. Nawr, nesaf, be fi moyn? Bryniau. Mynd i gael bryniau gwyrdd fel cefndir. Felly, dwi'n mynd i ychwanegu haen. Clic. Bryniau. Iawn, a dwi'n mynd i newid nôl i'r gwyrdd. Dyma ni. Dwi eisiau rhyw wyrdd eitha golau ar gyfer y bryniau. A i fi yn mynd i ddefnyddio petrial eto, ac yn syml iawn nawr, ar yr haen newydd yma, bryniau, dwi yn mynd i dynnu, dyna'r tir. A nawr dwi'n mynd i symud draw i'r arf dethol, y selection tool fan hyn. A gyda hwn, beth allai wneud yw, os dwi'n hofran y llygoden yn agos i ymyl y petrial gwyrdd, be dwi'n gallu wneud wrth glicio llusgo, chi'n gweld, yw creu cromlin, creu curve. A hefyd, os ddalai lawr botwm Alt ar y bysellfwrdd, a tynnu, i fi'n gallu ychwanegu pwynt arall. A nawr allai weithio gyda'r cromluniau yma ar wahân iddi gilydd. Dyna ni, yn hapus gyda hwnna ar gyfer y bryniau. Dwi'n mynd i ychwanegu un manylun arall dwi'n meddwl, sef mynyddoedd yn y cefndir. Felly dwi'n mynd i glicio fan hyn ar y plus. Mynyddoedd. Iawn, felly rhywun beth o, clicio ar petrial, a dwi'n mynd i ddewis rhyw lwyd tywyll. Dyma ni. Dechrau bant eto, gyda petrial syml yn unig. Chi'n meddwl, wel, diwna, mae'n edrych o'r mynydd. Ond eto, gyda'r arf dethol, selection tool, beth allai wneud fan hyn nawr yw newid golwg hwn chydig, nid o edrych fel rhyw fynydd, allai ychwanegu, cofiwch wrth ddala Alt lawr, allwch chi ychwanegu onglau newydd i'ch mynydd, allwch chi dynnu'r corneli mas ac yn y blaen. Iawn, felly allwch chi droi siap symla posib o betrial syml i fewn i unrhyw fath o siap i chi eisiau gan ddefnyddio yr arf dethol, y selection tool. Nawr, gyda hwn hefyd, falle bod chi'n penderfynu, licen ni bod hwnna tu ôl y bryniau. Na gyd sydd eisiau chi wneud wedyn yw ail drefnu'ch haenau lawr fan hyn. Felly dwi yn gallu llusgo mynyddoedd o dan y bryniau fan hyn, a nawr chi'n gweld mae yn ymddangos yn y cefndir. Mae'n eitha lyco fe fel yna. Felly dwi'n mynd i gadw fe o flaen, dwi'n meddwl. Felly draw fan hyn, fel bod fi'n gweld dyna ni, y bryn yna yn codi. Iawn, felly ar gyfer
fy ngolygfa cynta, mae hwnna'n iawn. Cofiwch chi'n wneud hwn ar has, dwi'n moyn wneud hwn gyflym. Felly, dwi ddim yn mynd i fod yn gweithio gyda rhyw fanylder mawr nawr, dwi jyst yn moyn creu rhywbeth sydd yn ddigon da. Iawn, felly dyna ni cefndir 1 wedi wneud. Felly, beth dwi'n mynd i wneud nawr yw cefnu mas o gefndir 1, clicio ar y saith yn ôl yma, i fynd nôl, dyma ni, un brif llinell amser i fan hyn. A chi gweld draw ar yr ochr dde yn y llyfrgell yn y library bod cefndir 1 fyna, a dyna ni fi chi gweld e fyna. Iawn, dewch ni gael creu cefndir arall te. Nawr, yn y cwamser, na i neidio nôl nawr i weld os oes na unrhyw beth wedi dod mewn yn yr chat, os oes rhywun wedi gofyn cwestiwn, nawr yw'r amser, na i ddod nôl i'r ffrwd nawr yn gyflym, i weld os oes rhywbeth wedi dod mewn. Dewch ni gael gweld, yn y sylwadau. Na, dim byd eto. Iawn, chi gweld bod cwpl o bobl yn gwylio, ond dim sylwadau ar hyn o bryd. Iawn, popeth yn iawn te. Newn ni gario ymlaen. Nawr te, nôl â fi te i sgrin Animate. A dyma ni. Iawn. Cefndir 1 wedi wneud. Cefndir 2. Dewch ni gael wneud yr un system eto. Felly dwi'n mynd i fynd Insert, New Symbol. Hwn yw cefndir 2. Nawr, sawl cefndir sydd angen i chi greu. Os ych chi ar hast, fydden ni'n dweud 3, oherwydd mae angen bod eich animeiddiad chi rhwng 20 eiliad a hanner munud, chi 20 i 30 eiliad, a fydden ni, os ych chi ar hast mawr, yn wneud 3 golygfa sydd yn para 8 eiliad yr un, sy'n mynd i roi 24 eiliad i chi. Iawn, dyma ni de, dyma cefndir 2, a i fi yn mynd i osod yr groes yna lan ar y top eto, a dwi'n ddechrau to. Nawr, dwi'n mynd i greu rhyw fath o olygfa nawr o pobl yn gwersylla yn campo mewn pabell ger y llyn yn y nos. Felly dwi'n mynd i newid nawr, dwi'n mynd i creu'r awyr yn gyntaf, a mynd i yn y nos, felly dwi'n mynd i fynd am rhyw las tywyll ar gyfer y nos. Rhywbeth fel yna. A dyma ni, betriol mawr ar gyfer hwnna. Cofiwch enwi nawr yr heinau ar y symbol newydd yma. Awyr. Iawn, a nawr dwi'n mynd i greu haen newydd. Dyma ni, a dwi'n mynd i alw hwn yn tir. Iawn, just tir. Yn iawn. A dwi'n mynd i newid hwnna i fod yn wyrdd tywyll. Bod ni yn y nos. Dyna ni, rhywbeth fel yna. A dwi'n mynd i dynnu hwnna fel yna. Gret. A nawr, haen newydd to. Galw hwnna'n llyn. A dwi'n mynd i fynd am glas arall. Yn cweit mor dywyll y tro yma. Beth fel yna. Ie. A wedyn, ni'n mynd i gael tir wedyn fwy agos. Felly, dwi'n mynd i alw hwn yn tir blaen. Pan i chi'n enwi heinau, dyw Adobe Animate ddim yn licio bylchau, na pan does dim bwlch dy fi rhwng y geiriau tir a blaen. A tir blaen, dwi'n mynd i ddewis, nid y gwyrdd yna, dwi'n mynd gwyrdd chydig yn o leiach. Hwna te. Gyfer tir blaen. Dyna ni. Gret. A nawr, yn syml, dwi'n mynd i gydio yn yr arf dethol, selection tool lan fan hyn. A be fi'n neud, wel, fi'n neud yr un peth o. Fi'n neud creu rhyw fryniau syml yn y cefndir fan hyn. Ac yna cromi'r llyn ychydig hefyd. Ie. Rhaid chi gweld, does dim rhyw gynllun mawr ydw i fan hyn. Yn gwbl, dwi jyst yn ware gyda'r pethau yma. A dwi'n mynd i wneud yr un peth fan hyn. Oops. Roedd syniad yma bod ni ar lan y llyn. Na fe, mae hwnna'n gweithio neis iawn. Ie, gred, hapus do hwnna. Dyna gefndir 2. Credu bod fi wedi creu hwnna mewn 2 funud fach. Byddech chi'n cytuno? Sa'n siŵr. Cefn nôl a gwirio. Iawn, dyna ni. Cefni yn ôl eto te. Mas o'r cefndir 2. A ni gweld fan hyn,
dyma'n brif amserlen ni fan hyn, brif llinell amser, dim byd na, ond draw fan hyn yn y llyfrgell, yn y library, mae da ni Cefndir 1 a Cefndir 2. Iawn te, yr trydydd un, wi eisiau creu trydydd Cefndir yna, dwi'n mynd i fynd i insert new symbol unwaith to, a dwi'n mynd i alw hwn yn Cefndir 3. Cefndir 3. OK. Iawn, a dyma ni. Felly dwi wedi gwneud mas yn awr agored yn y dydd, dwi wedi gwneud yn agos yn y nos, felly beth bydd ein trydydd golygfa ni yw beth mewn ni nawr te. Pobl yn cerdded ar lwybr yn y goedwig. Na beth ni'n mynd i wneud. Okay. Felly un o to, dwi'n mynd i fynd am awyr. Iawn, a newn ni wneud hwn yn y dydd eto, felly dwi'n mynd i fynd am awyr las gole. Dyna ni. A wedyn, ni'n cerdded yn y goedwig, felly, fel newn ni hwn. O ie, na i ni gael weddol agos fyna. Gret. Felly, dwi'n mynd i fynd tro yma am tir lle fwy brown. Na ni. Na fe. OK, a wedyn felly bod yna lwybr cerdded. Na re, dwi wedi'n ngofio ychwanegu heina un y gwy. Iawn, felly dwi'n mynd i ddad neu hwnna. Control Z, nôl. Tir. Hynna to. Iawn, llwybr. Llwybr, rhywbeth o darmac llwyd, dyma ni. Iawn. A dwi'n meddwl bod hwnna yn mynd i fod yn iawn fel yna. Felly, a fi am yr arf dethol eto. Just creu ambell i gromlin. Fel hyn, chi'n gweld, mae jyst yn neud pethau i edrych yn fwy diddorol yn y gwe. Ie, a dwi ddim yn cymryd unrhyw amser o gwbl i wneud hwnna. Felly mae werth i chi i wneud e. Na ni. A dwi'n wneud yr un peth nawr i'r llwybr. Dyna ni. Just yn ychwanegu pwyntiau gan ddefnyddio Alt. Mae'n wneud y llwybr yna edrych tipyn yn fwy diddorol. Rhaid bach o perspektif i ni. Dyna ni, rhywbeth fel yna. Iawn, dwi'n mynd i gefnu mas te o hwnna. Clicio fan hyn. A dyna ni, mae da fi nawr 3 cefndir. Cefndir 1, cefndir 2, cefndir 3. Right, na neidio nôl i'r ffrwr fyw i weld os oes cwestiwn. Os oes dim cwestiwn, newn ni fwrw mlaen. Iawn, felly dyma ni nôl. Cwestiwn. Sylw fan hyn. Gwych yn y broses o ddysgu sgiliau gwerthfawr. Wel, na i roi cyfrinach i chi. Mam yw Wendy Jones. Diolch am wylio, mam. Iawn, na ni neidio nôl de. A wedyn, i ni bron o dod ar sesiwn cyntaf yma i ben. Nawr de, fel i ni nawr yn gosod y cefndiroedd na lawr ar y prif llinell amser ni mwyn creu y 24 eiliad yma o animeiddiad. Wel, yn syml iawn, ar llinell amser, ni'n mynd i zoomo mewn tyn bach ar y fframiau, felly fan hyn, just cisgo hwn draw i'r dde, ni'n gallu gweld maint y fframiau fwy nawr. Felly, i fi moyn gosod cefndir 1 mewn i fyna. Iawn, felly dwi wedi clicio ar y ffram cyntaf fan hyn, a dwi'n mynd i lusgo cefndir 1 o'r llyfrgell ar y dde, a gollwng efo hyn ar y papur ar y llwyfan.
Iawn, a chi'n gweld fyna nawr bydd eisiau mynd i'r Free Transform tool, sydd fan hyn, a gan ddal shift i lawr, mae eisiau chi, os nag chi'n dal shift lawr fan hyn, i chi'n mynd i wneud pethau fel hyn, ych a fi. Iawn, a chi'n mynd i fod yn gwasgu'ch dyluniadau. Felly dwi'n dal shift lawr i gadw siap yr dyluniadau yn gyson. Dyna ni. A wedyn allwch chi fframio fe fel i chi moyn. Chi'n gweld, allwch chi gael mwy o'r mynydd, llai o'r mynydd, lan i chi. Iawn, felly dwi'n mynd i osod y tua fyna. Ac wrth glicio'r bwtwn yn fan hyn, mae'n mynd i glipio fe, dyna ni, tocio fe i ddangos beth sydd ar y llwyfan yn unig. Iawn, gret. Nawr, i fi moyn 8 eiliad o'r cefndir cyntaf. Felly, diolch yn fawr Adobe Animate, achos mae'n gweud fan hyn 8S, 8S. Felly, tua fyna, iawn, i fi yn mynd i ychwanegu fframiau i'r ffram llweddol yma. Nawr, y ffordd chi'n gwneud hynny yw, nawr chi'n gweld fan hyn, mae da fi fotymau, mae 3 botwm da fi fan hyn. Nawr, weithiau, bydd ddim da chi 3 botwm fan hyn. Dibynnu ar eich set-up chi. Os mae'ch Adobe Animate chi'n edrych yn hollol wahanol i'n fi gyda llaw, i fi, o dan window yn workspaces, yn defnyddio y gosodiad essentials. Felly, os ych chi moyn eich bwrdd gwaith chi edrych yn union fel ni, na gyd sydd chi'n gwneud yw mynd i window, workspaces, essentials. Os ych chi'n barod ar essentials mae pethau'n edrych yn ryfedd, allwch chi glicio reset essentials. Are you sure you want to reset? Yes. Nawr te, bydd e'n edrych fel hyn. Iawn? Nawr te. Mwyn ychwanegu fframiau, chi'n gweld nawr, mae'r botymau yna wedi diflannu dy fi fan hyn nawr. Felly, fi moyn cael y botymau ar gyfer fframiau, ffram allweddol a ffram wag. Felly, i newid eich botymau, cliciwch fan hyn, a wedyn allwch chi, ddewis Customise Timeline Tools, iawn, Customise Timeline Tools, a fan hyn i fi yn moyn keyframe, blank keyframe a frame. Felly dwi jyst yn mynd i glicio hwnnw fe. Clicio'r hwn. A chi'n gweld, mae wedi ychwanegu'r botymau yna i ni fan hyn nawr. Chi'n mynd i ddefnyddio llwyth o'r botymau yna. Felly, dim pwynt wir bod ni'n de-glicio a agor dewis lenni i gael nhw. Iawn, fframiau yn unig i ni moyn fan hyn. Felly, ffram yw'r botwm bach gyda petrial ar ei ddiwedd e. Wedi clicio hwnna. Chi'n gweld na mae wedi ychwanegu'r barryn mawr llwyd yma sy'n dangos bod y llun yna'n bodoli fel rhyw fath o poster am 8 eiliad cyfan. Iawn, dewch i ni gael ychwanegu golygfa 2. Felly, yn y ffram nesaf, clicio, a dwi'n moyn ffram wag fyna. Felly, dwi'n mynd i clicio ar Insert Blank Keyframe. Iawn, chi wedi clicio fyna. Iawn, a chi'n gweld fyna nawr bod y sgrin yn wyn, ond os a fi nôl i'n ffram, dyna golygfa 1. Felly dyma olygfa 2, felly dwi'n gwneud yr un peth to nawr, dwi'n mynd i lusgo o'r library, cefndir 2, gadael e fynd, a fi nôl i weld hwn yn iawn. A beth dwi eisiau gwneud yw mynd i'r Free Transform tool lan fan hyn, a gweithio ar fframio hwn eto. Dechrau ni'n gweld, dyna ni. Dwi'n bach yn fwy. Pidwch meintio fe'n rhy agos i'r ymyl, oherwydd os chi'n neud na, weithiau gewch chi ryw linell fach wen ar ymyl eich animeiddiad. Mae'n well bod e'n hongian dros ymylon y llwyfan ychydig os allwch chi. Iawn, fi'n hapus dy hwnna. Na clipio hwnna. Os dim angen i chi wneud hwn gyda llaw, clipio. Mae hwnna just os ych chi moyn gweld e fel fydd e pan i chi'n allforio'ch animeiddiad. Os dim angen i chi wneud hwn o gwbl. Dwi'n eitha licio fe. Iawn, mae eisiau 8 eiliad o hwn, felly be dwi'n mynd i wneud yw, dwi'n mynd i sgrolio ymlaen i 16 eiliad, dyma fe fan hyn, tua fyna, iawn, neu fan hyn, a dwi'n mynd i ychwanegu fframiau fan hyn. Fframiau, gred, a i'r ffram nesaf, ychwanegu ffram allweddol wag, bydd y papur yn wyn, llusgo cefndir 3, dyna ni, Free Transform, dal a shift i lawr, up a days, ychydig bach yn rhy fach, chwyddo hwnna. Gret,
fel na, a dwi'n mynd i fynd mlaen o hwn i 24 eiliad tua fyna, ychwanegu fframiau, a dyna ni. Felly nawr, os na i fynd ar llinell amser yn ôl yn fach, allwch chi weld fan hyn, bod ni y 3 smotyn D ar gyfer cefndir 1, cefndir 2, cefndir 3. As chwaraea i hwnna nawr, clicio ar play, fe welwch chi'r pen chwarae glas yn symud ar hyd y llinell amser. A dyma ni, 1 eiliad, 2 eiliad, 3, 4, 5, 6, 7, bar newid cefndir, cefndir 2. 4, 5, 6, 7, 8, cefndir 3. Iawn? A i ni wedi creu nawr yr holl amser sydd angen ar gyfer yr animeiddiad ni. Y gyd ni'n goffo wneud nawr yw ychwanegu'r heina uwch ben y cefndir i wneud chydig bach yn fwy diddorol, oherwydd mae'n eitha diflas ar hyn o bryd, yn diwe. Iawn de. Beth fi hefyd yn mynd i wneud nawr yw arbed y prosiect yma. Felly, i wneud hynny, dwi'n mynd i glicio ar ffail, sef, a i fi'n mynd i roi enw synhwyrol i'r prosiect. A i fi'n mynd i alw hwn yn animeiddiad cyflym. Oherwydd dyna beth yw hwn. Animeiddiad cyflym. Iawn, a dwi'n mynd sôn fe yn y documents fan hyn. Nawr cofiwch, os ych chi'n neud hwn yn yr ysgol, bydd eisiau bod chi'n arbed hwn i fewn i ffolder gwreiddyn eich gwefan chi. Ia, gwreiddyn, a wedyn o fewn gwreiddyn, mae'n gweud gwefan, a o fewn gwefan, bydd e'n gweud animeiddiad. Mae eisiau bod e'n mynd mewn i'r tystiolaeth ffeiliau animeiddiad. Iawn, felly, gwiriwch gyda'ch athro, neu fi, ble i arbed hwn. Iawn, clicio save, a dyna ni wedi dechrau bant gan greu yn Cefndiroedd a chreu amser ar gyfer pob un nhw. Na i neidio nôl nawr i'r stream yn gyflym rhag ofn bod yna rhyw gwestiwn gyda chi. Liciwch chi i ofyn? Na, dim byd, gret. Felly dwi'n mynd i orffen hwn nawr a i fi yn mynd i ddod yn dechrau fideo arall bron yn syth wrth a symud ymlaen i'r cam nesaf. Iawn? Os chi'n gwylio rhain wedyn, wel bydd rhain ar YouTube mewn rhyw fath o playlist gyda fi. Iawn, felly welai chi ar y fideo nesaf, ble fyddwn ni yn ychwanegu mwy o fanylion. Hwyl am y tro!